Bharat adet areng kelok atum pen kejok longle aphrang pen kachokim arong along pini arni anta sorkar pen kelang kepangkre asonsi do. Halabangso arong ove hini mojadar kikhidet aphi thu Bor gaonbura sitame ove hini kikhi tanglo. Lapen non aso asu akai plengdet aphi tame sorkar pen thangnat kachingthur amo kepale damdedet ke isi manghumeme ason plangdet. Ahok Diphu rongsopi pen kachekoi not mate Diphu pen kilometer 11 along kedo Upper Dilaji mojadar barim along pini arni an tame sorkar pen thangnat kachingthur amo pale damdelang. Isi arong along jongsi kachingthur dun nangji le pute sorkar pen sitame kelang akenangsot. Bonta labangso Upper Dilaji mojadar barim along abangke pi pateng po pateng asonsi pinchongdet hangjang. Athe labangso arong along henlo Karbi angbong pen mojadar kikhi ching lapen mojadar kikhi sitame ove hini an dolo. Lapen thu Bor gaonbura sitame ove hini an khidet aphi ta sorkar pen kelang kepangkre asonsi dokok. Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum don. Pini ilitum Karbi Anglong Live team pen ladak jasemet lapu Hapjan anatsi kevanglo. Lapu abangke ilitum pu Diphu rongsopi pen vanglo pulote lapu Dillai kedam atovar nangtum jasemet labangke shortcut lo. Labangso shortcut atovar alongsi nelitum non kedo abangke mojadar Timung arong. Labangso mojadar Timung arong atovar ke lahelo. Non puta ladak ke Diphu rongsopi pen ke 11 kilometer vetlang. Sitame labangso Diphu rongsopi arlo labangso arong barim lo, labangso arong barim lo. Lake Bharat swadhin de aphrang masi labangso arong kesenglo pusi nelitum arjupon longlo. Sitame non puta tovar avelang pen sorkar pen keron lapuson ahem ta penang an kavesi thekpon longlo. Pen ladak abang interesting abangke la-an arong barim ningkan pharo de soselo pulote ladak arong arat atum pipo si non anta patta long vangvedetlo. Non abangke DCRF pusi chu Congress asorkar ahut labangso ASDC sorkar ahut abangke un-an ke kachesong lason padolo sitame non abangke DCRF pu amatsi non abangke patta ta pipedpedet. Anke laso patta kavedet ajoine si labangso arong non puta develop thek vangvedetlo. Non abangke aphrang sorkari gaonbura dolo, non abangke bor gaonbura dolo, la alanglitum ta non abangke anghoi avedet asonsi thekpon long. Labangso arong along kadokave don phokep sose do. Lapen Upper Dilaji mojadar abarim along kesom keparlo rong nerkep an do. Ta pini arni an tame kemesen atovar kave, kejun alang kave, riso ejang atum voreng anghoi kave pen kechenglok sorkar pen kachingthur amo kedeng dam puke avedet hangjang. Lasi non kecharibom asorkar mate Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen labangso arong aphan kanghon kangjinso pen nangkelangpon akenangsot pusi haladak arong amekar atum pen ningjepon. Patta kavedet ajoine ke hedi, dak nelitum aphan aphrang pen ke hedi, la nelitum arong ke rong barim pule la kangki mojadar ahut pen ke nelitum ke mojadar chota ove hini lo. Lapen non sorkari gaonbura ke chota ove hini lo. Lapen ako dunthu dak nelipo kechobom ahut sorkari gaonbura chobom ahut seta he. Lata chobomlo lapen non alangli nelipo ta abang avedet. Abang avedet ajoine ako neli sitame la sorkari gaonbura aphuthak neli akam arpu che-en-unji aphan neli chebor-ilo klemdunlo. Nelipo kachevoi ke non helang, non hejong lang la 2020 aningkan si kachevoi. Ke neli dui hajar ek la neli. Ante non nangli patta, nangli non labangso anghoi chehangdunbom le. Sorkari gaonbura. Chehang. Ante la sorkari gaonbura nangliphan pipo si nangpipedetlo? Laso apot nangpipedet mane la Amar Tisso sir, Amar Tisso CEM, EM alongsi ladak si file ta dokok ma nelitum hedi klemrap abangphu hala nelitum staff lo, secretary lo, la Ramesh Teron pensi klempon rapet. Sitame non puta longle lang. Long puta. Ante dak arong pipilo nangtum scheme kelong ke sorkar pen ke? Nelitum thangnat ta longle la dak arong nelitum arong barim lun ta, mojadar arong barim pu lun ta nelitum dak Diphu pen ke chelo elo 11 kilometer velo sitame nelitum dak thangnat ta nelitum government pa development ta longle la. Tovar longlo mante? Tovar haihui sitame jat ta longle ring. Lang longlo mante? Lang ta longlelo, ring well ta longlelo, dongkor ta longlelo, nelitum ke jat ta longle la. Aiwai puno na hemso puno jikunu puno nelitum hedi. Hemso ta longle ma? Longle la nelitum government pen ahin pu abangke thangnat ta longle. Ante me ri hing ke? Me ri hing abangke laso ahut abangke la Congress ahut akai ahut abang nangpi. Oh, laso aphi ke avepin ma? Laso aphi abangke avepinlo thangnat ta. Klempo pulo alangli 2021 pen labangso akam abang cheklemlo. Seta pini arni an abang ta alangtum pen klem rapet process rapet ahut klem rapet apo, abang nung inut banghini along abang lo. Seta alangliphan abang ke pini arni ta longponpedetlo, labang ke neli ta ning duklo. Athe isi chetherak ta meme, chijinso ta meme, kedamtang mojadar khilo, mojadar pen bor gaonbura khilo. Kono ta mojadar damdet aphi tang dam aphi seta bor gaonbura ta damdetlo puta labang ke ning duk me athe nelitum ke la, nelitum konane konane pen le kevang pu arong ta kalilo dak ke. Ha, itu Bharat swadhin longle aphrang pen si labangso arong ke chukim choranglo mate. Nelitum non labangso kisam along sitame rong sirkep do. Rong sirkep along ke ladak laso bor gaonbura area si purilo. Sitame la kadokave khajana pen chenglok piu kadokave sitame halabangso mojadar dobom ahut pen lahai receive hai ta dolang. Sitame ako vangthulo isi lama jolo dak ke DCRF pusitame angbong lo. Aphrang ke ASDC ahut abang ke, hos ahut abang ke klangklelang. Patta si, patta, selamoi pusi. Patta si selamoi pusi inut banghini along atum dolo he. Sitame ke-ongdung ke kelongle atum si onglang. Sitame labangso ako aphi vanglo Congress sorkar vang ahut aphi vang dothulo, laso ahut abang ke ako DCRF. Piale he. By chance dak eviction ji, na eviction det, kopine det pusitame nelitum abang ke nahok dam thekthelo. Athe nelitum ke konane pen West, konane neli pen kevang pu atum kalilo nelitum ke. Athe nelitum ke ha neli pen pulo tangte ladak ke kai phli ba kai pho bak an dolo. Te nelitum konatlo damlo. News report Bikram Teron, Karbi Anglong Live.